เบิดบ่ล่ะ นี่ อ้าว ต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้า วันพุธที่ 21 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม 2 ค่ำ เดือน 9 Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Yassatthāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ อยากได้หาเอาบัด โย ยกลงไปควายหลวงพ่อศรี